Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bagus YF NFP 58 dari TO 5B. Di sini saya kebagian tentang genap, yaitu printing di bidang security network. Sebelumnya, pengertian printing adalah segala kegiatan mengumpulkan informasi target yang akan dihack sistemnya. Sebelum melakukan penguasaan sistem sesungguhnya, atau printing merupakan seni mencari atau mengumpulkan informasi yang berkaitan dengan target yang akan diserang. Misal, jika seseorang ingin merampok bank, yang dilakukan terlebih dahulu adalah kantor bank itu berada di mana biasa kasir menyimpan uang. Untuk bank, untuk persiapan melarikan diri dan berbagai hal yang berkaitan dengan target. Mengapa proses printing ini penting? Karena sertifikat ethical hacker, seorang hacker dan cracker dihabiskan untuk mengumpulkan informasi, sedangkan 10% untuk melakukan percobaan menguasai sistem server atau urusan. Footprinting dibagi menjadi dua. Yang pertama inner footprinting dan outer footprinting. Inner footprinting adalah pencarian informasi terhadap suatu situs di mana Anda sudah berada dalam jaringan komputer tersebut. Sedangkan outer footprinting adalah pencarian informasi terhadap suatu situs di mana Anda tidak berada di dalam jaringan komputer target. Tujuan dari footprinting yaitu untuk mengumpulkan informasi dari target bisa melalui jaringan internet. Footprinting metodologi. Nah, ini adalah beberapa teknik yang biasa digunakan untuk footprinting, yaitu footprinting dengan search engine, footprinting untuk menginformasi perusahaan atau personal, lalu ada footprinting untuk mendapatkan informasi lokasi, lalu ada footprinting untuk informasi detail seseorang, lalu ada footprinting dengan Google Advanced Search atau Google Hacking, lalu ada footprinting melalui sosial media. Terdapat banyak peristilahan mengenai footprinting, yaitu sumber terbuka atau pengumpulan informasi pasif. Kedua ada pengumpulan informasi aktif. Ketiga ada footprinting anonim. Keempat ada footprinting pseudonym. Yang kelima ada footprinting organisasi atau pribadi. Yang keenam adalah footprinting internet. Sekian dari saya, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.